Siab nyoog lawm. Noj so yes. Zoo ncaj hab. Puas qhav hab? Tab vam lawm phooj ywg, sod sod lawm. Sod sod lawm. Haib tiag tiag lawm, noj siab lawm. Tsuj ib yam li lawv noj lawm. Rau rau ntxiv xwb. Tsis tau iab thiab, rau kom ntsim, ntsim zog. Muab cov maj phem edit pem coj los xoi rau ne. Phem edit yeej xoi rau thiaj ntsim no thiab. Phem puaj ntau ntau ne. Iab no mas thiaj qab. Qab tiag tiag. Ntsim heev yog. Los, kheev phem poj poj. Ntsia no kug loj plaws. Noj haib mus no. Ntsia na. Xaij lawm. Qheb mus no qab mus no na. Los no soj. Los thaij kuv noj soj nej ntshai noj lawm li. Los thaij zoo na. Saib lawv noj tav puv vam na. Cov siab nyoos nyoos li no na.